الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali setelah dimatikannya kita malam tadi. Kenapa Allah menyebut orang tidur itu sama dengan orang mati? Karena orang tidur tidak menyadari apa yang terjadi di sekelilingnya. Kadang-kadang karena enaknya tidur, maling masuk, harta dikuras, orang ndak terbangun, pagi besok pintu lah kupak, kunci lah patah. Makanya orang tidur itu disebut mati. Dan kita juga menyebutkan begitu. Mati bana lalok di malam. Ya kan? Kan ada orang nyebut gitu. Ternyata, alhamdulillah, saya dan anak saya yang mengantar ke sini, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Nurul Ihsan, dihidupkan kembali oleh Allah pagi ini. Maka kita baca, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama." Sampai sinan dulu. Suatu saat, cupak panuah, gantang balanjuang. Singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa kito tulak, mujua ndak dapek ka diraiah, nanti akan babaliak ka bapisah antaro badan jo nyawo. Ah, disebut itu wa ilaihin nusyur. Yo, semua kita ini akan kembali kepada Allah. Itu ndak dapat tidak. Kapan? Bisa sudah mengaji itu. Ado ndak apak-apak, ibu-ibu, nan raso-raso ka mati sudah? Ndak tahu awak kan? Sasehat-sehatnyo urang, sadang kuok se, matinyo. Nah. Dikecekan urang ka mati tu ditandoi makan ndak lamak, juga ndak benar. Ustaz Zainuddin MZ ka Sumatera Barat tu terakhir mangaji di lapangan kantin. Buya Kondang, Kiai Sejuta Umat. Di lapangan kantin, Bukittinggi. Sudah itu beliau ngaji di Jakarta, dalam rangka memperingati hari lahirnya Pancasila. Tu panitianya urang Minang. Ah, diliau lamak go nasi goreng talua anso. Ya. Maka dibawalah oleh orang Minang makan ka restoran. Sudah tu beliau minum teh talua, beliau perokok. Rokok beliau Dji Sam Soe. Ha, sudah paniang, sudah tu paniang, dilarian ka rumah sakik, maningga. Tapi ndak baa juo doh, bab itu, lai sudah makan mati. Ko paruik sadang lapa, awak mati. Yang perlu kita ingat, apa yang akan kita bawa mati. Salah satunya kita seperti ini terus. Kita paksa diri ini ke masjid. Kenapa? Kalau sekadar mandanga kaji, itu kan lah banyak di YouTube kini. Bisa didanga sajo di rumah. Ndak pai awak ka masajik, ndak. Tapi ada yang tidak dapat bagi kita. Apa itu? Siapa yang menghadiri majelis ilmu, majelis taklim, berangkat dia dari rumahnya, Allah mempermudah baginya jalan ke surga. Amin. Satu tu. Yang kedua, semenjak kita turun dari rumah tadi, Kita di sini iktikaf, kita tahan sagalonyo, kemudian kita dengarkan pengajian, setelah tu kita pulang. Sajak barangkek tadi, sampai beko di rumah, dijanjang lo baliak, malaikat mendoakan. Tapi doanya ndak minta doa awak kayo doh. Kita ulang kaji tadi malam, kayo tu lah merupakan ketentuan Allah. Ndak bisa diminta-minta. Ya, ndak bisa. Ya kan? Ketentuan Allah kaya itu. Saya mulai masuk Semen Padang tahun 74, bulan Mei. Masuk jam 3 sore. Di ma? Di gudang Bukik Putuih. Ya kan? Kalau ijazah ndak sinkron. Ijazah pesantren, dapek karajo di PT Semen. Baa mangko bisa? Karano bisa karajo barek. Ya kan? Tidak dengan jalur pendidikan, malah ndak pakai ijazah. Kapan ijazah saya itu masuk? Tahun 90, setelah pindah ke kantor dari pabrik. Bakarajo di Bukik Putuih tu, ka Bukik Tinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, ka pai lai bantuak pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Berapa itu saya lalui? 5 tahun. 3 tahun harian lapeh, tapi ndak outsourcing samo jo kini. Harian lepas perusahaan. Harian lapeh Semen Padang. A nan dapek di karyawan tatap, dapek lo dek awak. Nah, tahun 77, bulan Agus, diangkek jadi karyawan tatap. Nan manandatangani SK tu Pak Azwar Anas. Setelah tu beliau jadi gubernur. Rasonyo sabanta ko baru, Pak. Tapi ambo caliak bantuak ambo lah gaek. Iya. Ambo caliak lo foto untuak malamar dulu tu. Ndak tangguang gagahnyo. Kemudian lah karajo lah agak gapuak badan. Jadi marapulai rancak pulo. Tapi kini muko lah cata urang bawok. Jangek lah kandua, gigi lah gugua, salemo lah tasumbua. Mungkin sedikit hari lagi masuak kubua. Itu suatu kepastian. Siapapun akan meninggal, apakah sudah cukup persiapan? Ini yang kita usahakan, kita tambah, kita usahakan. Kita lawan bisikan-bisikan setan supaya kita tidak terjauh dari jalan Allah. Jadi doa malaikat tu, ha, ndak minta ang kayo doh. Ya Allah, ampunkanlah doso Ustaz Ristawardi, ya Allah. Sajak inyo karajo gudang dulu, sampai inyo lah pensiun kini. Dan ampunkan pulo doso jamaah Masjid Nurul Ihsan, ya Allah. Walaupun matonyo takantuak-kantuak, kapalonyo maangguak-angguak, nyo bausaho juo mandanga kaji, ya Allah. Ampunkanlah dosonyo. Kapan malaikat itu berhenti berdoa? Setelah ibu bapak nanti tibo lo di janjang rumah baliak. Ya kan? Jadi rugilah urang nan tabang ambua sudah, assalamualaikum. Kan ado babarapo urang nyo tabang ambua. Rugi. Ndak dapat doa malaikat. Ah, ini keuntungan kita ke masjid. Yang kedua, Allah membanggakan kepada malaikat. Kalian para malaikat itu ndak punya nafsu. Manusia itu punya nafsu, tapi dia perangi hawa nafsu takantuaknyo tu, nyo datang ka masajik salat bajamaah. Coba kalian lihat itu. Ramai masjid bagi manusia yang punya nafsu itu. Tapi dia tidak dikendalikan oleh nafsunya, dia dimotivasi oleh imannya. Hanyo bangga awak dek Allah ka malaikat. Itu yang kedua. Kalau sekadar mandanga kaji, danga sajolah di YouTube. Ya kan? Tak perlu ka masajik. Ya kan? Nilai plus lebihnya itu yang ada di masjid. Andaikan kita sekarang meninggal dalam masjid ini, kita dalam berjihad fi sabilillah. Mati syahid. Jadi kita kembali, bapak-bapak, ka nan tadi. Sebab manusia, kalau lah tibo malaikat maut, ndak cukuik perbekalannyo untuaknyo bawa mati, dia minta dipanjangkan umurnya lagi. Nah, kita baca ayatnyo. Iyo, manusia co itu. Hatta idza jaa ahadahumul maut. Hingga apabila telah datang kepada salah seorang manusia malaikat maut atau kematian. Qala, berkata dia, ko urang nan tak cukuik amal ko, Pak. Nan batea-tea tu dalam iduik. Ya kan? Umua abih jo. Ndak pernah taubat. Qala rabbirji'un. Berkata dia, "Kembalikan kami, ya Allah." Kembali apa? Kok sadang sakiknyo, urang ka mati tu kan nyo sakik tu. Angok nan dicabuik mah. "Ya Allah, hilangkan sakit ini. Tundalah kematian saya." Rabbirji'un, baliakan ambo ka posisi samulo. Apa kata Allah? Untuak a, kecek Allah. "La'alli a'malu salihan fima taraktu." Kami, ambo, ka manjapuik amalan-amalan nan tatingga dulu, amalan-amalan saleh yang seharusnya dulu saya kerjakan, tapi saya lalai. Lalai karena mengumpulkan harta, lalai karena mengurus tim sukses, lalai karena mambuek baliho, lalai dek bataranak puyuah. Kan ado urang taranak puyuah ko, dek banyaknyo puyuah tu, ndak ado wakatu untuk salat. Lalai dengan segala kesibukan-kesibukan. Ka ambo japuik nan tatingga tu baliak, ya Allah. Agiahlah ambo waktu. Taraktu, yang aku tinggalkan itu akan saya tebus kalau Engkau mengembalikan saya sehat dan ndak jadi mati hari ini. Ah, kecek Allah. Kalla, sekali-kali tidak. Innaha kalimatun huwa qailuha. Itu hanya kata-kata pemanis mulutmu, kecek Allah. Ndak picayo ambo tu doh. Lah ambo agiah dulu 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Waang bajudi sajo. Maadu ayam sajo. Sambayang ndak takana. Anak ang, ang sio-sioan. Tiok minggu ang babini. Iyo, gitu. Anak nan tingga drop kuliahnyo, ndak sekolah. Iya kan? Banyak dosa-dosamu. Jadi saya ndak percaya dengan kamu walaupun engkau memohon seperti itu. Ah, kecek Allah. Sesudah tu, "Wa min waraihim barzakhun." Di depan kamu sudah saya sediakan kubur. Jadi kubur itu rumah masa depan, Pak. Rumah masa depan harus baik dari rumah kita yang sekarang. Secara fisik tu ndak mungkin. Sabab kubur tu di dalam tanah, sudah tu ditimbun urang. A baa ka mamparancaknyo sarupo rumah awak? Ndak bisa. Tapi bukan rancak fisik. Kalau kito cukuikkan amalan-amalan untuak masuak kubur tu, Pak, itu nampak di dalam tu nanti bara gadang pahalonyo. Bara gadang pahalo nan kito buek amal baiak ko, dipacaliakan dek Allah dalam kubur tu. Urang nan badoso baitu juo. Makanya orang mati itu, ibu-ibu, bapak-bapak, arwahnyo, kalau nyo urang baiak-baiak, sarupo jamaah Nurul Ihsan ko, amin. Baanyo, "Innal abrara lafi naim." Masuak sarugo alun lai doh, tapi urang baiak-baiak tu dalam kenikmatan yang tiada tara. Ya kan? Tubuahnyo nan dalam kubua tu, kaum muslimin, dipanampakan dek Allah baa bantuak sarugo, angin sarugo tu masuak. Jadi dia naim, menikmati sesuatu ketenangan yang tidak pernah dirasakannya di dunia ini. Urang nan mati buruak, su'ul khatimah, urang durako ka Allah, baa lo? "Wa innal fujjara lafi jahim." Nyo alun masuak narako lai doh, Pak. Tapi malakik ari kiamat, malakik ditimbang doso jo pahalo, malakik masuak narako jahim, dia dalam kesengsaraan yang tiada tara. Barana marasainyo di dunia ko, iyo kan, sengsara, kan ado juo urang manyabuik sansaro na den iduik tu, ah. Ndak manga-manga jo itu doh, kesengsaraan yang dirasakan oleh orang yang durhaka kepada Allah di dalam kuburnya. Mangko kito parancaklah rumah masa depan. Dengan apa? Dengan amal-amal terbaik. Alah lalu katidiang infak tadi. Lai isi. Ado jo kawan asa lalu di mukonyo, nyo purak-purak lalok. Alah lalu katidiang tu kan jago lah ni. Iko urang marugian dirinyo sorang. Iyo kan? Sadakah tu 1.000, Pak. Itu balasannyo 700.000. Di ma Ustaz tahu? Bacolah Al-Baqarah ayat 261. "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsali habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah sama dengan menanam satu biji. Ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tumbuahnyo tujuah tangkai. Dalam satangkai 700 biji. 7 kali 100? Jadi, nan basadakah 1.000, ka dibaleh dek Allah jo pitih baliak, alun pahalo lai tu, Pak. Pahalo tersendiri. Berapa? 700.000. Kapan kami dapatkan? Itu akan dicicil oleh Allah terus. Ndak ka pernah, Pak, kakurangan pitih. Painyo, nyo ganti dek Allah. Tapi ndak nyo onjok ka tangan awak, ako sadakah nan 1.000 patang, ako 700.000 den bayia, ndak itu doh. Ketika kita ndak mengingat-ingat sadakah itu, sudah banyak yang dapat dari itu. Cubolah Pak raso. Iya kan? Kalau 2.000, 1.400.000. Kalau 5.000, 3,5 juta. Kalau 10.000, 7 juta. Kalau orang tekstil yang membikin Masjid Al-Hakim di tapi lauik, sudah tu kini nyo dam lo lauik tu ciek lai. Nan musajik tu sia, bara tu banyak pitih pandam lauik sia lu. Kini nyo dam lo ciek lai untuak tampek parkir. Lai mambayia? Indak. Ah, bara kiro-kiro pahalo urang. Nah, iko 1.000 nyo purak-purak lalok lo. Ayo. Jadi, tidak akan rugi kita. Falahu asyru amsaliha. Ado je tu. Kami balas 10 kali lapat. Kalau nan tadi, nan 700 itu gadang bana tu, Pak. Ndak tangguang. Ya kan? Di kami ndak ado pitih doh, Ustaz. Ah, sarupo sabanta ko. Lah bara Apak galak jak tadi, itu sadakah tu. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Iya kan? Ha. Jadi, nan panggalak ko mungkin pancikik jo pitih. Hanyo ganti se sadakahnyo jo galak. Nah. Coba Bapak Ibu lihat, sadakah bisa ditukar jo galak, kan iyo tu? Kalau itu kotak sadakah namonyo atau kotak infak? Kotak infak kan? Caliaklah di musajik lain, kabatulan siko ndak bamerek mah. Ndak ado urang mambuek sadakah doh, Pak. Infak. Kalau kotak infak tu kan dakek pintu masuak tu. Jan galak se ka sinan. Jolo masuak, ha, je kotak. Ndak baisinyo. Jadi, asa masuak pintu tu, isi. Jan galak tu. Ndak mau isinyo kalau galak tu. Ibu-ibu, salah satu lai nan ka mambaok ibu ka sarugo, ibu pakai jilbab, manutuik aurat. Kito rusuah mancaliak di TV, urang nan manggoyang-goyangan badan, aurat tabukak lah. Itu jangankan masuk sorga, menciumnya bisa. Bau sorga tu, Bu, bau sorga itu dari matoari tabik ka matoari tabanam babau arumnyo. Tapi bagi urang batilanjang di dunia ko, ndak dapek baunnyo tu dinyo doh, jan lai ka masuak. Jadi jan barubah-rubah pandirian ndak, Bu. Tataplah bajilbab. Ya kan? Jadi orang Minang jan barubah-rubah pandirian. Karena kita walaupun orang Minang, orang mana pun akan mati. Akan masuk ke dalam kubur rumah masa depan. Bara lamonyo awak sinan? Ila yaumi yub'atsun. Sampai hari berbangkit. Ma nan dahulu, hari kiamat jo hari berbangkit? Dahulu hari kiamat. Kiamat itu hancur total semuanya ini. Kemudian direhab oleh Allah. Direhab, ada alam baru namanya mahsyar. Ah, baru dikaluaan urang dari kubur. Sakali tiup tarompet sajo nyo, Pak, jagonyo tu. Ndak samo payahnyo jo manjagoan anak awak makan sahur tu. Baitu tarompet babunyi, kalua dari kubur tu. A nan ka kito persiapkan lai, bekal untuk masuk kubur. Umur 70 ko, Pak, lah rawan. Kami kan ado WA pensiun, Pak. Kami samo pensiun. Salambek-lambeknyo 15 ari, Pak. Lah ado se innalillah, cek. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang saudara kita NIP sekian, pensiunnya tahun sekian. Yang akan kita pikirkan bekal untuk masuk kubur. Kubur itu suatu kepastian. Ya ndak? Mudah-mudahan kito ndak manyio-nyiokan wakatu. Apak-apak, ibu-ibu nan jago di rumah, kemudian salat tahajud, salat sunat uduak, segalo macam. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita rahmat dan nikmatnya. Amin. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب